kvöldið og velkomin í kvöldkaffi hérna á N4. Nú ég komin með hann í setti til mín hann Sveppa eða Sverri Þór Sverrisson. Velkomin. Takk fyrir það. Já. Hvað hérna, hefur þú komið áður á N4? Nei, þetta í fyrsta skipti sem að ég byrtist bara á N4, segir mig það. Bara, þetta bara stór stund. Já, þetta mjög stór stund, sko. Já. Og alveg bara, ég búin að vera rúf og stöðu tvö, náttúrulega, svolítið. Já, eitthvað svona dólastar, já. Það alltaf var gaman að koma í svona nýtt, sko. Já. Það svona að sjá nýtt stúdíó og ný andlit. Akkurat. Þetta sko, það má alveg leiðir þetta mig ef ég hef rangt fyrir mér, en mér skilst þetta sé eina svona fullbúna stúdíóið utan höfuðborgarsvæðisins. Nú, já. Mm-hmm. Já, það getur bara vel verið. Þannig að hérna, þegar þú skrifaði dagbókina henni í kvöld, þá getur þú sagt það. Ég er búin að haka í box. Já, það klálega. Þetta mjög gott box komið. Til að haka í. Já, einmitt. Heyrðu, sko, þú ert komin hérna núna, við erum reyndar sýnina þátt töluvert síðar heldur en við tökum hann upp. En þú ert komin hérna núna til að leika með Þjóðleikhúsinu. Já. Er þetta ekki eitthvað svona reglulegt að það komi svona sýningar frá Þjóðleikhúsinu út á land? Jú, sko, ég náttúrulega líka tiltölulega nýr inn í Þjóðleikhúsinu, sko. Já, þannig ég svolítið að kynnast öllu þarna bara eins og nýútskrifaða leikari, sko. Ok, hvernig og það? Það er ótrúlega spennandi, sko. Já. Og veist, ég svona sendur út á land og farið hringferð og... Já, og, hérna... Og kannski meira í svona þáttagerð og svoleiðis, allan undarfærið og bíómyndum. Og já, og ég hef ekkert mikið verið í leik og ég hef tekið að mér svona eitt og eitt verk. Já. Þú veist, mjög mikið af barnaleikritum og söngleikjum. Já, þú ert nýlega búin að vera í hérna kardemombænum, ekki? Jú, hann kláraðist núna bara í sumar, sko, kláraðist 11. júní. Hvernig var að vera ræningi þar? Það var dásamlegt, sko. Já, varst að finna þig í þessu hlutverki? Já, það var þægilegt þegar maður er að leika, sko, þegar þú ert í búning sem að má vera subbulegur. Og hann má rifna og hann má vera svona drastlaralegt, sko. Já, það er óslega það, þú þarft ekki að passa upp og vera með eitthvað bindi eða passa upp og eitthvað svona dót. Þú ert bara svona daldið og það hérna, henda mig mjög vel, sko. Er þetta stærsti kosturinn við að leika ræningi? Svo náttúrulega er þetta frábær rulla, sko. Já, þetta er náttúrulega stór skemmtilegir. Já, þeir eru alveg dásamlegir, sko. Hvernig lekkast þú? Ég var Jesper. Jesper, já. Ekki erfitt að muna það. Hver maður er það? Það er mjög fljótt að koma, sko. Ok, ok. Ég ímyndaði mig bara, ég myndi ruglað alltaf ruglast á þessu eitthvað. Já, nei, ég hafði nú meira áhyggjur að ég myndi rugla texta, sko. Já. Af því að ég hef alltaf verið svona smeyku, svona það hefur svona ekkert hent mér neitt rosalega vel að læra línurnar mínar. Nei, ok. Af því að ég kem líka dálítið úr þessu umhverfi að vera í sjónvarpi. Já. Þar sem að maður er ekki með neitt handrit og maður tala bara. Já. Og svo stundum þegar maður er með eitthvað í eyranu og einhver í stúdíónu segir bara, heyrðu, hérna, þú ert að tala í 2 mínútur í viðbót, þá þarf maður að tala bara í 2 mínútur í viðbót. Já, og þú semur þannig að bara sjálfur. Það semur maður bara þannig að mér fannst alltaf voðalega þægilegt að bara, ég vissi svona nokkurn veginn hvað senan var. Já. Og mér fannst ekkit eitthvað 100, í hættunni þótt ég myndi fara aðeins út fyrir línurnar mínar. Já. Þó svo ég myndi enda á sama stað, skilur við. Ok, já. Og er það leyfilegt? Nei, það var ekki búið, sko. Nei. Getur maður ekki kannski ruglað meðleikara sína eitthvað í rýminu? Jú, þú þarf yfirleitt að enda á því sama, sko, sem er Q-ið fyrir næsta. Já. Og Oddur Júl, leikari sem að leik Jónatan, sko, hann var eiginlega, hann kunni línurna mína bara betur en ég, sko. Já, ok. Hann var alltaf að leiðrétta mig, sko. Það er gott þannig að hafa eitthvað svona hauk í hotni. Já, mjög gott. En ég hlustaði reyndar á sko gömlu upptökuna, já, bara frá Bessa Bjarna og þeim. Já, einmitt. Og þetta er nákvæmlega eins. Ok, það er bara orð fyrir orð bara. Já. Ok, þetta er náttúrulega sko íkonist leikrit. Já, þetta er svona klassist. Svona eins og dýrin í háls og skogi eða eitthvað. Það á ekkert að vera að hagga þessu. Nei. Og það á ekkert að vera endilega að breyta til að breyta, sko. Nei. Nei, það er alveg rétt hjá þér. Þannig að hérna... Ekki einhverju svona einmitt, einhverju svona klassík, sko. Nei, það er bara daldið málið, sko. Gott. Þannig að ég er búin að vera daldið í barnaleikritum og söngleikum. Þannig að nú er ég svona í fyrsta skipti svona orðið starfsmaður Þjóðleikhússins. Já, þú og... ert þess að núna vera að tækla sér ríkisstarfsmaður. Já. Ok. Og það, mér finnst það voru skemmtilegt, sko. Já. Svona skemmtileg tilbreyting. Þetta er bara svona, hérna, próka nýtt, sko. Já. Þótt ég hafi verið í einhverjum leikritum af og til, þá er það yfirleitt bara það leikrit og svo búið. Já. Þannig að hérna, þetta er bara voða gaman að mæta vinnustað og heilsa fólki og fá sér kaffi og... Já, það er nefnilega mjög næ, sko. Já, það er, hérna, sko, ég hef náttúrulega verið mikið að vinna með alls konar fólki, mm-hmm, en aldrei verið svona, jú, náttúrulega upp á stöðu 2 þegar ég var þar, þá var maður vissulega, hérna,
mætti vinnuna á hverjum degi. Mætti annarslæði vinnuna. Mætti og fíblaðist eitthvað á svona sko. En þetta var svona næs. Já, ok. Þægileg innivinna. Já, akkurat. Trúi því. Eins og þetta. Akkurat. Hérna, hvernig það sko, hvað hefur svona mest gaman af að gera í tengslu við þennan leikara skemmtana innað? Sko, það, ég hugsi þetta stundum svona, það einhvern veginn alltaf, þegar maður í leikhúsi Já. Og að leika eitthvað sem að, hérna, maður veit að maður fær svona instant, hérna, Já. Viðbrögð fólks. Já, einmitt. Það voða þægilegt að þegar maður veit að maður að fara að segja eitthvað og fólki fer að hlæja eða eitthvað svoleiðis, það Já. Ógstlega næs. Já. Þannig að þá hugsa maður alltaf bara, vá, þetta langskemmt. Já, það svona orku frá salnum Já, til þín. Gríðarlega. Já. En svo hérna þegar við vorum að skrifa hérna sketsaþætti fyrir stöðu 2 sem heita Steypustöðin. Já. Þá, þegar ég var að gera það, þá hugsa ég, þetta það skemmtilegasta í heimi, sko. Já. Af því að, hérna, það svo gaman að fá einhverja skrýtna hugmynd Já. Að einhverjum skets sem að manni finnst fyndin og selja þeim sem að skrifa með manni Já. Hugmyndina að þetta sé fyndið Einmitt. Og skrifa þetta svo upp í sketsa form og veist, kona labbar inn á bar og, og búa Já. Til Já, já. Og fara svo nokkru mánuðum seinna í tökur og horfa á bullið, verða að veruleika Já. Að það sé bara fullorðið fólk á kameru og hljóðmaður og það eru búningahönnuður og veist, það er allir Já. Mættir til að taka upp einhverja þvælu sem að þér datt í hug. Já, það er enda ekki trúið að sé svona smá ekobúst í því. Já, það er rosaleg fróun sem fylgir því, sko. Ógeðslega gaman, sko. Já, ég trúi því. Þannig ertu náttúrulega líka, sko, eiginlega meiri skapari, þú veist. Já, akkurát, sko. Þannig sé, þó maður, vissulega, ég náttúrulega ekki leikari, þannig ég veit það ekki, en vissulega gefur maður hlutverkinu sínu eitthvað aukalega, væntanlega. Já, en þarna náttúrulega ræður þú hvað maður bara segir og gerir og allt það, sko. Og það er líka, það, maður finnur það svona á mörgum, þú veist, það eru margir leikarar sem að eru bara að vinna upp í Þjóðleikhúsi sem leika bara í leikritum og, og fara svo bara heim. Og svo eru mjög margir aðrir sem að eru svo kannski í einhverjum svona áhugamanna leikhópum, skilurðu, af því að það er alltaf svona draumur hvers leikara að vinna í Þjóðleikhúsi, sko. Já, það okay. er náttúrulega líka ógæslega gaman að fá að skapa eitthvað sjálfur, Já. Gera eitthvað sjálfur, setja upp eitthvað leikrit, Já. Skilurðu, þótt að kom ekki 500 manns í salinn og hverja helgi, Nei. Þá ertu samt að búa eitthvað til og það er oft líka nauðsynlegt, sko. Já, það er voðalega gefandi. Ég hef tekið við alveg ótrúlega marga einmitt úr áhugaleikhúsum. Já. Og það virðist vera rosalega gefandi. Já, ég efast ekki það, sko. Nei. Færa ræðu einhvern veginn öllu bara frá grunni, hvernig, veist, hvað er líka þetta að gera. Og fólk er náttúrulega ekki hérna til þess að vinna. Það er hérna út af að þetta er áhugamál. Já, akkurat, sko. Og fær ekkit borgað, þannig að Já. Þetta er bara pjúra ástríða, sko. Akkurat. Sem er alveg heiðalegt, sko. Það er mjög fallegt, sko. Já. En hérna, nú er ég svolítið forvitin, sko, ég náttúrulega man fyrst eftir persónulega úr sko 70 mínútum. Það var bara þegar ég var krakki og það er algjörlega þér og þínum vinum að kenna alls konar viðbjóður sem ég hef til dæmis innbyrt í gegnum tíðina. Akkurat, sko. Og það var örgulega margir sem hafa sömu sög að segja. Já, bara geggja, sko. Alltaf að búiðlega ógeðstrykki úr einhverjum hryllingi heima. Bara takk fyrir það. Já, bara minni nánar. Já, já, ég lifði þetta allt saman. En hérna, sko, hefur þú alltaf verið svona, svolítið svona trúður eða þú veist, já. Eða er þetta bara, þú þarft ekki að þvinga þetta fram, eða? Nei. Nei. Alls ekki, sko. Nei. Þetta henda mér mjög vel, sko. Já. Og það byrjaði bara strax í grunnskóla, vorum við strákarnir í vídjónefnd að búa til stuttmyndir og okay. svo fer þetta upp í Fjölbrautaskólan í Breiðholti. Þar fer ég í skemmtinefnd og þar erum við að búa til alls konar þætti líka. Já. Og alltaf að reyna að fíblast og vera fyndnir. Ok, og hvaðan kemur þetta? Er þetta, þú veist, það, hefur þú bara svona þörf fyrir að gera svona hluti eða er þetta, þú veist, Er þetta það að skemmta öðrum? Er Já, það sem að gefur þér eitthvað eða? Ég held það, sko. Já, að fá aðra til að hlæja og... Já, ég var einu sinni í áhugamanna leikhóp. Ok. Í hérna, sem að þá voru allir að mjög mikið hérna, ungum krökkum að fara að sækja um leiklistaskóla. Já. Hérna Íslands. Og ég fór inn í svona áhugamanna leikhóp. Og þarna voru fullt af fólki sem að þú þekkir eins og Ilmur og
Bjössi Tórs og Unnur Ösp og Óli Egils og Ester og hérna já, fólk svona. Á mín, leikarar á mínum aldri. Já. Og ég, við settum upp leikrit og ég var svo spenntur að vera með. Mm-hmm. Og mér langaði svo að setja upp eitthvað leikrit sem væri fyndið og skemmtilegt. og einhvern farsa eða eitthvað svona grínigrín. Já. Og, en það var alls ekki pælingin sko. Pælingin mm-hmm. var að fara aðeins dýpra og eitthvað. Og mm-hmm. við settum upp leikrit sem heitir Sumargestir eftir okay. Maxim Gorki. Mm-hmm. Ótrúlega okay. skulum munna það. Já. Og ég skildi það aldrei sko. Er þetta ekki eitthvað rústnast? Já. Ég skildi aldrei leikriti sko. Ég vissi aldrei neitt um hvað fjallaði það neitt sko. Nei, en þú varst með línur samt? Já, já. Já. Ég leik Súslof, einhvern mann hana. Ok. og ég var bara, ég var svo mikið, já því að ég búin að segja þess að sögur svo oft, mér er svo skemmtileg. Já. Mér fannst ég vera svo mikið út á þekju og ég var bara, af hverju settum við ekki upp eitthvað fyndið? Skemmt, við viljum fá fólk til að hlæja, það lítur að vera markmiðið með því þegar fólk klæði sig upp og fer eitthvað að eiga að hlæja. Já, einmitt. En, eða allavega... Allavega gleðja. Já, já. En svo er þetta nú líka það, þetta var gríðarlega mikil reynsla og ótrúlega skemmtilegt ferli að vera með skemmtilegu fólki þótt þú sért að setja upp kannski eitthvað leikrit sem að þið finnst ekki rosalega skemmtileg. Nei. En svo er náttúrulega grunnpælingin bara að hreyfa við fólki. Já, vissulega. Það er kannski það sem að... Það getur verið á mismunandi hátt sem að hreyktu fólki. Já, sem að kveiki mest í mig. Það er gleði eða sorg. Akkurat, sko, eða þú færð einhver, bara kveiki einhverjum tilfinningum, sko. Mm-hmm. Hefur þú tekið að þér einhver önnur hérna svona alvarleg hlutverk? Ég man ekki eftir allan að hafa séð því. Ég, sko, það, svo hafa margir komið til mín og sagt svona við mig, þú hafa verið gaman að sjá því einhverju svona alvarlegu. Já. Og ég var alltaf bara, akkur er það gaman, sko. Er ekki einhverju aðri, er ekki bara Hilmi Snær í því og einhverju, við erum með fullt af fólki sem getur leikið alvarleg hlutverk. Já. Ég var ekkit eitthvað rosalega spenntur fyrir því. Nei. En það er kannski, það er ekki svona fyrir núna í seinni tíð mm-hmm. að hérna, eins og ég sagði hérna á hann, veist, núna er ég svona upplifað að vera starfsmaður Þjóðleikhússins og taka, veist, já. Nú er ég, vorum að leika hérna í Prinsinum. Leikrit í Þjóðleikhúsinu. Þannig þungur undirtónn í því er það ekki? Jú, mjög þungur sko og hérna er samt alveg skemmtilegt leikrit, já. Svona ferða hérna sýning sem fór í hringin í kringum landi og verður í hérna Þjóðleikhúsinu í haust. Mm-hmm. Mér fannst það ótrúlega áhugavert, það var svo skemmtileg vinna á bakvið það líka og hérna pæla í þessu öllu saman sko. Þannig að hérna það var hefur ekki, og svo leik ég hérna í Verbúð. Já, íslensku þáttunum, já, þar var ég ekki reyna að vera fyndin á nokkurn hátt sko. Þú varst samt pínlítið fyndin. Já, ég var vissulega svona komikri í líf gæi sko. En sko, ok, bara smá útúr varandi það. já. Þú veist, var bara mjög auðveld ákvörðurinn að samtekja að sagistu tippið á þér í þessum þætti. Já, mér fannst það nú ekki merkilegt sko. Nei, ég bara... Þá erum við að tala tippið á mér sko, það er ekki merkilegt. Þú ert börn eða ekki? Jú. Já, það var það merkilegt. Já, þú ert búin að skapa líf með. Já, akkurat sko. Já. Ég reyndi mér að posta hérna, mynd á Instagram. Af þessu? Af mér, á tippinu. Já. En hún var tekin út, Instagram tók það út. En þá veistu það er merkilegt. Já, akkurat sko. Starfest. Nei, það var hérna, það var nú svolítið erfitt að segja eitthvað við því vegna þess að það voru allir þessi gæjar. Bjöllinur og Gísli og Gói og þeir voru allir búnir að vera á tippinu þarna, það hefur svo skrítið ef ég hefði eitthvað svona, hérna. Svo hef ég hlaupið allspenni við Laugaveginn í 70 mínútum og... Já, já, það er allir búin að sjá þetta. Já, þetta er bara eitthvað svona, hérna... Þetta er þjóðregn. Þetta er þjóðregn. Nei, það truflaði mig núl og mér fannst það eiginlega bara allt gaman, sko. Já. Já, ok. Fyrst ekki út úr þessu? Ég veit ekki alveg hvort ég fengi, mér varst gaman að vera að leika eitthvað allsber. Já, ok, geggja það. Ég hefði ekki lent í þessu, þannig að ég bara svona veltist fyrir. Nei, það er alveg svona, það er náttúrulega, sko, og svo er náttúrulega, vita ekkert margir, að ég náttúrulega stóð þarna bara allsber í örgulega svona 2 klukkutíma. Já, einmitt. Og vatni sem kemur úr sturtunni, þetta er, hérna, það er bara maður fyrir aftan einhvern vegg sem að stýrir því. Já, ok. Þannig þegar ég kveiki á sturtunni, þetta er ekki sturta, þetta er stúdíó. Já, einmitt. Þetta er heim og sjónvarsinn, sko, allt bara jú, plat. Jú, jú, jú. Og hérna, þannig að það var ekkit heitt vatn. Nei. Þannig að ég stend alltaf á tippinu og er bara, veist, og svo eru fullt af statistum. Já. Skilur upp, það er fólk að leika í senunni sem ég hef aldrei hitt á ævinni, sko. Nei, sem er þarna líka. Já. Og bara allt starfsfólkið. Mm-hmm.
veist, það kannski það var svona mesta challenge sem maður, veist, það manni svo eðlislegt að halda fyrir titli á manni og svo bara ja við erum farið töku ja okay þá get ég alveg verið en svo þegar búin taka þá fer maður aftur en, veist, þetta var svona þetta var bara svona skemmtileg áskorun sko ja klárlega Okay. Já, takk fyrir að deila. Ég var bara svolítið forvitin. Já, það var nokkri spurning að þessi á því, sko. Já, ég trúi því. Herðu, við þurfum að hendast í smá auglýsingahlíði. Það er víst alltaf einhver að borga brúsan. Við þurfum að sinna þeim. Yes, herðu, við komum aftur eftir augnablik. Velkomin aftur í kvöldkaffi. Ég sit hérna með honum Sveppa, Sverri Þór, leikara, grínista, ja hvað fleira? Eitthvað fleira? Já, bara, ég veit það ekki. Þú er náttúrulega líka faðir. Já, já. Já. Þriggjabarnafaðir. Þú ert þrjú börn? Já. Ok, vel gert. Já, takk fyrir það. Þau eru fín, sko. Þau eru bara þokkalega? Já, já. Það er ótrúlegt hvað er ræst úr þeim. Já. Hvað eru þið gömul? Dóttir mín var að útskrifast úr Vestló, hún 19. Ok, til hamingju með það. Takk fyrir það. Sonur minn var að útskrifast úr Réttó, þannig að hann 15. Já, ok, svo til hamingju með það líka. Takk fyrir. Svo erum við svona 10 ára vilsing. Ok, líka. Já. Já, þau eru bara orðin svona hálffullorðin. Já, þetta er orðið rosalega notalegt. Já, en hvernig að eiga unglinga? Er það ekkert mál? Það, við ræðum stundum við dóttir mína, sko, að hérna, þegar hún eitthvað svona ranghvolfa augunum yfir mér. Finnst henni þú ekki fyndin, eða? Jú, henni finnst ég alveg snjall og sniðugur, sko. Okay, en henni finnst ég alveg stundum líka fara yfir streiki, sko. Ok, þetta er svona pínu neðarlegt. Já, veist, ég er náttúrulega hérna, 20 og eitthvað árum eldri en hún. Ertu kannski að segja eitthvað sem óviðandi í dag að segja? Er það svoleiðis? Já, Það er rosa margt. Já, það er bara ekkert mál, sko. En það, og svo finnst mér það líka gaman, sko. Já, mér finnst aldrei gaman að augra og vera með vesen og svona, sko. Já, já. Segja eitthvað sem má ekki segja. Þú ert náttúrulega listamaður. Þú viltu vekja upp einhvers konar. Já, reyfa við fólki. Já, já, akkurat. Og hérna, nei, þannig að hérna, og ég segi alltaf við hana, sko, þú eru líka áttaðið á því, ástin mín, ég er í fyrsta skipti á ævinni minni að vera með 19 ára gamalt barn, sko. Ég veit ekkert hvernig það er, sko. Nei, einmitt. Ég hef ekki hugmynd hvernig ég á að vera, veist, þetta er nýtt hlutverk fyrir mig líka, sko. Já, það er svolítið sniðugt. Og veist, að því að þetta er nýtt fyrir henni, hún er að upplifa unglingsárin, þetta er líka nýtt fyrir mér, bara sem miðaldra kalli að vera með ungling á heimilinu. Já, einmitt. Sem að kemur og er með vesen eða rífa kjafti að segir eitthvað og veist, hún við að deila eitthvað. Ég sagði, við verum bara að finna taktinn og vera, hérna, reyna að leysa þetta. En hvaða svona, tókstu þér einhverja svona sérstakar stefnur í uppeldinu eða tókuðu þetta bara svona svolítið eins og það kemur eða? Já, við fórum bara dálítið, þetta bara ílega svona bara, það voru ekkert einhverja svona rosalega stefnur. Nei. Nema náttúrulega bara að vera með reglur. Ok. Og ekkert of margar. Nei, ok. Hvað er mikilvægast, myndirðu segja, fyrir unga foreldra í dag? Okkur, á okkar heimili, svo er það náttúrulega svo, víða alls konar, sko. Og hérna, en okkur finnst þú að mikilvægt eins og sérstaklega núna þegar við komum úlinga við náum nú allavega svona kannski 3-4 sinnum í viku að setjast öll saman niður og borða kvöldmat. Já, bara það er örugglega bara svolítið erfitt í dag í stóri fjölskyldu. Já, þetta eru fótboltaæfingar og skemmtinefnd þarna og þetta þarna og fótboltaleikur og trallala. Þannig að við reynum nú alltaf að vera með svona fasta punkta, svona kvöldmatur, alltaf milli 6 og 7 og allt þetta, sko. Ok. Og svo bara finnst okkur mjög mikilvægt að kona mín er nú mikill hérna svona námsmaður. Já. Hún er hérna, finnst skólinn mikilvægur. Já. Að hérna þú sýnir því áhuga og elju og standir því þína plikt og þar. Ert þú ekki sammála því að þú tekur sem fram að þessi konan þín? Já, ég er sammála því. Já. En ég er samt svona aðeins líka að hérna þegar að hún var í skemmtinefnd og sonur minn hérna, hann var formað nemendur á svo eitthvað svona. Mér finnst það líka rosalega mikilvægt. Já, einmitt. Að prófa sér líka áfram í félagslega séð. Já, mér finnst bara upp á mannleg samskipti og kynnast fólki og eignast vini, veist, að því að ég held að það sé bara það mikilvægasta sem að þú gerir
í á þessum árum að eignast hérna góða vini. Já, bara að læra að fúnkara í hópi. Já, af því að svo á ég fullt af góðum vinum í dag og veist og það eitt flugstjóri og það eitt forstjóri og það eitt framkvæmdastjóri og bla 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 bla. En þegar við hittumst allir þá skiptir það einhvern veginn engu máli hvað þú ert að gera. Nei, einmitt. Hvort sem þú ert að vinna hérna hjá ríkinu eða þarna, það eiginlega skiptir ekki máli, það skiptir bara máli hvað að við séum saman sko. Já, einmitt. Þannig að þá vil ég ekki endilega að hún sé bara onn í bókinni að læra og það gleymist bara félagslífið og mannleg samskipti og allt þetta já, sko. Já, einmitt. Já, góð punktur. Þannig ég svona kem aðeins þar inn sko. Já, já, það þarf að vera svolítið í inn og jang í þessu. Já, þannig sko. Klárlega. En sko, er ekki það sem börnunum hérna með þetta trúðagen frá þér? Líklega þessi yngsti, sko, þessi 10 ára sko. Okay. Hann er kominn í vinnu. Já, ok. Hann er farinn að vinna nýr í Þjóðleikhúsi. Já, ok. Hann er að fara að leika núna í leikriti, hérna, söngleik sem heitir Sem á himni. Ok. Og er mega spenntur, sko. Já. Og hann er bara komið samning og fær laun og... Já, og þetta er mjög fullorðins. Hann myndi segja er það í óspurðum fréttum, sko. Já, þó hann þekkti mig ekki neitt. Já, já. Okay. Hann finnst þetta svo gaman, sko. Það er búið að það, hérna, veist, áður en að skólinn kláraðist núna í vetur og... að þá þurfti hann að fá frí í skóla til að fara í leikhúsi og hann kom mjög oft með mér niður í leikhúsi í hérna, kardimómubænum og hékk bara þar. Já. Var bara á bakvið að spjalla okay. Það er greinlegt að hvar áhugasvið leikur þá. Já, hann er alveg þar sko. Og svo náttúrulega hef ég pimpað þau öll út að leika eitthvað í sveppamyndunum og... Já, einmitt. Og í steypustöðinni og svona. Það er fínt maður þarf að geta borga. Ég veit, það er ekki krónu. Sérstaklega þeim bara að framlega þetta sjálfur. Já, þá hóða ég mömmu og pabba líka stundum. Já, ég blessa verður. Nýta allt þetta lið sem statist að frændur og frænga. Þú sést í skjánum og fær frítt í bíl. Já, og... ég meina allir vinna. Akkurat, það er bara svoleiðis. En herru, nú náttúrulega er tími búinn og hérna, ég fæ bara hálftíma. Já, sem er náttúrulega skammalegt af því að þú ert örugglega klukkutíma eða tveggja tíma maður. En svona, það er bara eins og það er. Kem aftur næsta ári. Gott, takk fyrir. Það væri mjög skemmtilegt. Herru, bara gangið vel í þínum verkefnum og takk kærlega fyrir að koma. Mín ánægja. Takk fyrir að horfa, kæru áhorfendur. Verið sæl.